เลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนมัสการในเช้าวันนี้นะคะ ค่ะ ถึงแม้วันนี้คนจะบางตานะคะ แต่ว่าเราก็ยังมานมัสการที่จิตใจที่ถ่อมตัว แล้วก็สรรเสริญพระเจ้ากันในวันนี้นะคะ ใครที่นั่งอยู่ข้างนอกก็สามารถเข้ามานั่งข้างในได้เลยนะคะ ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงาม ความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมน เติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า ขอให้ทุกคนช่วยกันร้องเพลงนี้ค่ะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นค่ะ ให้ทุกดวงตาได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ขององค์พระเจ้า ให้ทุกชีวิตเปล่งเสียงร้องเพลงบทใหม่ ถวายจอมราชา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เครื่องดนตรีประสานดังก้องกังวานทั่วทั้งโลกา และความเบิกบานทั่วพระสุธา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงาม ความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมน เติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า ให้ทุกดวงตาได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ขององค์พระเจ้า ให้ทุกชีวิตเปล่งเสียงร้องเพลงบทใหม่ ถวายจอมราชา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เครื่องดนตรีประสานดังก้องกังวานทั่วทั้งโลกา เป็นเสียงความสดชื่นและความเบิกบาน ทั่วพระสุธา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงาม ความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมน เติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สการพระเจ้า สิ่งดีๆ จะเกิดขึ้น สิ่งดีๆ จะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเพลงเสริมกำลังใหม่นะคะ ผู้ที่รอคอยพระองค์ก็จะได้รับกำลังใหม่ แล้วก็เราจะชูปีกขึ้นอย่างนกอินทรี ใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องด้วยนะคะ เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์ เมื่อเรารอคอยพระองค์ เมื่อเรารอคอยพระองค์ เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์ เมื่อเรารอคอยพระองค์ เมื่อเรารอคอยพระองค์ พระเจ้าครอบครองชั่วนิรันดร์ ทรงเป็นความหวังและเรี่ยวแรง ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ ทรงเป็นพระเจ้านิรันดร์ คือองค์ผู้ไม่อ่อนแรง ไม่อ่อนล้า ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนให้ผู้ขัดสน ทรงชูเราขึ้นด้วยปีกดังอินทรี เรามาเสริมกำลังใหม่กันอีกรอบหนึ่งนะคะ เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์ เมื่อเรารอคอยพระองค์ เมื่อเรารอคอยพระองค์ เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์ เมื่อเรารอคอยพระองค์ เมื่อเรารอคอยพระองค์ พระเจ้าครอบครองชั่วนิรันดร์ ทรงเป็นความหวังและเรี่ยวแรง ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ ทรงเป็นพระเจ้านิรันดร์ คือองค์ผู้ไม่อ่อนแรงหรืออ่อนล้า ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนให้ผู้ขัดสน ทรงชูเราขึ้นด้วยปีกดังอินทรี ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ ทรงเป็นพระเจ้านิรันดร์ คือองค์ผู้ไม่อ่อนแรงหรืออ่อนล้า ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนให้ผู้ขัดสน ทรงชูเราขึ้นด้วยปีกดังอินทรี ผู้ นะคะ เพลงรักวิเศษ ขอให้เราร้องเพลงนี้ด้วยกัน พระองค์พระเจ้าของข้า และอยากจะรักพระองค์มากกว่า แค่อยากจะรักจนสุดความคิดและวิญญาณ ชีวิตข้าต้องการ ขอได้รักพระองค์ โปรดทำให้รักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราว แต่ความรักของพระเจ้านั้นมั่นคงยืนนาน เพราะรักวิเศษชนิดนี้ไม่มีในผู้อื่น มีเพียงในรักขององค์พระเจ้าเท่านั้น ขอทรงโปรดสอนหัวใจว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดังพระองค์ เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราว แต่ความรักของพระเจ้านั้นมั่นคงยืนนาน เพราะรักวิเศษชนิดนี้ไม่มีในผู้อื่น มีเพียงในรักขององค์พระเจ้าเท่านั้น ขอทรงโปรดสอนหัวใจว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดังพระองค์ เพราะรักวิเศษชนิดนี้ไม่มีในผู้อื่น มีเพียงในรักขององค์พระเจ้าเท่านั้น ขอทรงโปรดสอนหัวใจว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดังพระองค์ ให้โลกนี้ได้รู้จักกับความรักที่คงมั่น รักแท้ในพระองค์ เพลงถัดไปนะคะ เพลงความหวังของข้าค่ะ ถึงภูเขาสูงใหญ่ห่างไกลสักเพียงใด ถึงภูเขาสูงใหญ่ไม่อาจข้ามไป เมื่อยามที่สิ้นหวัง ข้าหันหาพระองค์ ยามค่ำคืนร้องเรียกนามพระองค์ ท่ามกลางความมืดมน ความรักของพระองค์สถิตอยู่ภายในวิญญาณข้า จิตใจข้ามั่นคง เพราะพระองค์มีชัย พระเยซู ความหวังของข้า ทรงมีพระเมตตามากมายเกินเข้าใจ ถึงภูเขาสูงนั้นแสนยิ่งใหญ่ สิงห์แห่งเผ่ายูดาห์ ร้องคำรามโห่ร้องเหนือความตาย ในยามรุ่งเช้ามา พระสัญญามั่นคง พระกายของพระองค์ฟื้นขึ้นจากตาย ท่ามกลางความเงียบงัน สิงห์แห่งเผ่ายูดาห์ ร้องคำรามโห่ร้องเหนือความตาย พระเยซูทรงเป็นผู้มีชัย ฮาเลลูยา สรรเสริญองค์ผู้ไถ่ของข้า ฮาเลลูยา หมดสิ้นฤทธิ์อำนาจความตาย ทรงทำลายโซ่ตรวนสิ้นไป ในพระองค์ข้าจึงเป็นไทย พระเยซู ความหวังของข้า ฮาเลลูยา สรรเสริญองค์ผู้ไถ่ของข้า ฮาเลลูยา หมดสิ้นฤทธิ์อำนาจความตาย ทรงทำลายโซ่ตรวนสิ้นไป ในพระองค์ข้าจึงเป็นไทย พระเยซู ความหวังของข้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา สรรเสริญองค์ผู้ไถ่ของข้า ฮาเลลูยา หมดสิ้นฤทธิ์อำนาจความตาย ทรงทำลายโซ่ตรวนสิ้นไป ในพระองค์ข้าจึงเป็นไทย พระเยซู ความหวังของข้า พระเยซู ความหวังของข้า พระเยซู ความหวังของข้า เพลงสุดท้ายก่อนที่เราจะเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าในเช้าวันนี้นะคะ พระองค์ดีค่ะ พระกรุณาทรงนำข้าเสมอมา ความชอบธรรมนำข้าใกล้พระองค์ พระเมตตาทรงเปลี่ยนข้าเหมือนพระองค์ พระองค์ทรงรักข้ามากมาย ในทุกๆวัน ข้าสรรเสริญด้วยเสียงเพลง เทใจข้านมัสการ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงอยู่นิรันดร์ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงอยู่นิรันดร์ พระกรุณาทรงนำข้าสำนึกบาป ความชอบธรรมนำข้าใกล้พระองค์ พระเมตตาทรงเปลี่ยนข้าเหมือนพระองค์ พระองค์ทรงรักข้ามากมาย ในทุกๆวัน ข้าสรรเสริญด้วยเสียงเพลง เทใจข้านมัสการ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสน ปรบมือให้กับการนมัสการในเช้าวันนี้ค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆคนในตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ Teˇ nyi le le chehˇ sha chehˇ laˇ. Shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve สวัสดีครับ Ngaˬ awˬ pon a ciˉ mvuh a law le. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ g'a yehˇ leh, yawˇ bon htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ geh g'a te pa taw le. Hk'e k'o, gaˬ la ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ ciˇ caˬ awˬ ta te leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui อังกฤษ mvuhˇmiˬ hkehˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o, Mister Gary meh ce, please stand up. We welcome. Thank you. Hk'e k'o, yaꞈ nyi shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ tuˬ ve chi ma ma teˇ k'o maˇ cawˬ le. Awˉ lawˉ ngaˬ hui a nawˬ laˇ gaˇ ve chi a, ponˬ laˬ htaˇ teˇ haꞈ pa htaˇ ngaˬ hui ka tiꞈ hpfuh taˇ k'oˆ leh liꞈ hpu ehˉ piˇ laˇ taˍ ve hk'aw, nawˬ hui taˇ leuˆ piˇ sheˍ k'oˆ leh a ciˉ k'awꞈ nawˬ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ chi awˬ g'uiˬ hk'aˇ te tuˬ awˬ pon mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ g'uiˬ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ paˉ ve teˇ suhˍ teˇ k'o te peuˬ a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ te gaˇ naˉ awˬ meuˇ meuˇ gu heh leh le. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ htoꞈ a laˇ k'o, 15 miˬ niꞈ te leh 20 miˬ niꞈ ngaˬ awˬ yanˇ yuˬ nyi awˬ hk'aw iˉ kaˆ chi awˬ chawˬ teuˇ jaˇ leh, ngaˬ hui shaˍ te shaˍ nehˬ la pa taw leh, g'uiˬ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ te law k'o, baˆ jehˆ hk'a cawˇ hpfu hk'a cawˇ g'a yehˇ maˇ law le. Ngaˬ oˇ ve เทศบาล ve hpawˇ a, chaˇ caˇ tehˆ nyi leh awˬ hk'a leh tehˆ peuˬ ve yoˬ. A laˬ hk'e shehˆ shehˆ ngaˇ muiˬ awˬ hk'oˆ a ciˉ taˆ e law tcuh yaˇ chi ve le. Hk'e pa taw leh, liꞈ hpu piˇ laˇ taˍ ve hk'aw ngaˬ hui awˬ nyi awˬ ha pa kaꞈ bvuhꞈ keu a hehˉ dawˇ hk'a leh maˇ nawˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui leh ka tiꞈ hk'aˬ ma te gaˇ law k'o, ngaˬ hui hpu a shaˉ ma geh a ciˉ ca tuꞈ piˇ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui loˍ ve kanˉ g'uˇ suhˍ hpawˇ g'a te k'ai tuˬ ve naˉ chi ve teˇ hpaˍ le. Yaꞈ nyi bon lawˬ daꞈ tcuh gaˇ ve awˉ lawˉ teˇ maˬ chi teˇ hkui chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Hk'e k'o, awˉ lawˉ teˇ g'aˇ law k'o ngaˬ hui a viˉ ma jiˇ miˬ yawˇ cawꞈ naˍ ve le. Hk'e k'o yawˇ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ daꞈ piˇ sheˍ le. Yawˇ cawꞈ naˍ ve hk'e k'o chi teˇ tcuhˉ yawˇ bon yehˬ maˇ laˬ nyi shiˉ hk'e gaˬ naˉ cawꞈ naˍ leh mui maw maˇ g'a pa taw leh, yawˇ ve awˬ pon a ciˉ lawˬ piˇ sheˍ. Hk'e k'o, nyi g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o saˍ laꞈ lonˉ gaˬ yuˆ ve awˬ pi le. Saˍ laꞈ lonˉ gaˬ yuˆ ve awˬ pi nuˇ baˬ kuiˬ chehˇ a ve, hk'e k'o chi teˇ hkui yawˇ naˬ ve gawˬ ve awˬ yanˇ le, chaw mawˇ hpehꞈ pa taw la naˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh a ciˉ bon lawˬ piˇ sheˍ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ nu teˇ maˬ law k'o ngaˬ hui ciˇ caˬ chi teˇ shiˉ awˬ nyi a laˇ k'o, yaˇ miˇ awˬ moˍ chi ma ma maˇ chehˇ a laˇ le. Awˬ lawn k'o yawˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve kaꞈ te leh hkeꞈ ngaˇ hpawnˬ daꞈ ve kaꞈ k'ai-a ve le. Hk'e k'o, yawˇ hui awˬ pon yaꞈ nyi k'awꞈ la tuˬ naˉ, k'ai k'ai laˬ ve awˬ pon bon lawˬ piˇ sheˍ le. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ yaˇ hpehꞈ pa taw leh, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ yehˇ ve shaˍ tiꞈ cawˬ leh a yehˉ k'awꞈ la g'a tuˬ awˬ pon le. Awˬ nuˇ teˇ maˬ law k'o, ngaˬ hui ciˇ caˬ-oˬ ve kanˉ awˬ pon a sheh k'oˆ k'ai ve maˇ k'oˆ, g'uˇ suhˍ hpawˇ laˬ tuˬ ve leuˇ hk'a gu chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, oˇ ve awˬ pon kaꞈ bon lawˬ laˇ sheˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui ciˇ caˬ saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ ve yehˬ k'a awˬ pon yehˬ yaˇ k'a yaˇ liꞈ henˇ chehˇ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ maˬ bon kanˉ te chehˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, bon lawˬ piˇ sheˍ le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ chawˇ yaꞈ k'oˆ siˉ bon ngeu chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ pa awˬ laˬ chehˇ-oˬ, yawˇ awˬ to ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ hk'e leh chi teˇ hkui Iˉsaˍreˍlaˆ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ hpu taˇ a ciˉ k'awꞈ feu laˇ ve law, kanˉ g'a te ve le chi beuꞈ le a pfuhˍ. Hk'e pa taw yawˇ awˬ pon kaꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ sheˍ le. Yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ kanˉ te chehˇ ve hk'e k'o, shu shaꞈ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ pa taw leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ sheˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ, awˬ bon jaˇ. Teˇ geh tuˬ huˉ la sheˍ. Bon kuˬ hkawˇ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ, kaˇ naˉ uiˍ 5, kaˇ naˉ ehˉ 17. Hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˍ k'ai peuˬ leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la suhˍ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ k'awꞈ. ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นอย่างนั้นแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานข้าวประจำวันให้ข้าพเจ้าในค่ำวันนี้ ขอทรงโปรดปลดความผิดของข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าได้ปลดต่อข้าพเจ้านั้น และขออย่านำข้าพเจ้าไปในการ Yaꞈ hk'aˇ suh ngaˬ htaꞈ htaꞈ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ lehˬ awˬ meꞈ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Kaˇ meuˇ liꞈ naˍ baꞈ 322. Kaˇ meuˇ liꞈ naˍ baꞈ 322. G'uiˬsha yaˇ-oˬ, tuˬ sheˍ hk'e le taˇ k'awꞈ te chehˇ. Nyi ma co ha awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha bon kaˇ te mehˍ. G'uiˬsha yaˇ-oˬ, tuˬ sheˍ yawˇ mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ. Haiˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ peuˬ piˇ leh, haꞈ pehnˇ ve cawˬ la piˇ. G'uiˬsha yaˇ-oˬ, tuˬ sheˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lawˬ chehˇ. Yawˇ hui kaꞈ ve tuˬ g'a cawˬ, yawˇ hui htaꞈ ga piˇ mehˍ. G'uiˬsha yaˇ-oˬ, tuˬ sheˍ Hkriꞈ ve laꞈ ka taˍ-oˬ, yawˇ k'ai ve lawˬ lawˬ htawˇ k'ai sheˍ, yawˇ ve kanˉ htaꞈ te yoˬ. A menˬ. Hk'a peu-eˬ bon lawˬ ve a puˍ aiˬ miˇ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ-a. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma htaꞈ hpanˍ sheh ceˬ sheh hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Nawˬ lehˬ iˍ jaˇ mvuhˇ jaˇ ki lo chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui taꞈ iˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ htawˇ teˇ pawˆ ngaˬ hui nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve, nawˬ ve kuˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, chehˇ kuiˬ chi teˇ ti awˬ hk'aw lo gaˬ la leh nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui keh leh k'a miˬ chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te tuˬ gaˬ la chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ leh, kanˉ te caˇ kuiˬ, k'ai kuiˬ la kuiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ teh taˉ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve kuˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo hpawnˬ laˬ gaˬ la taˍ peuˬ ve yoˬ. Le ve k'o, ngaˬ hui nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ laˬ leh, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ gaˬ la chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'aw yuˬ leh gaˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ shaˉ g'aw yuˬ sheh k'ai leh gaˬ laˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, te ve dawˇ ve k'oˆ ve yaw ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve g'aˇ g'aˇ nuˇ kiˬ venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve awˬ suhˍ g'uiˬ teˇ pawˆ k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˇ la leh, laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ leh maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpeuꞈ daꞈ pehˬ daꞈ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ha k'aˉ g'aw yuˬ sheh k'ai leh gaˬ laˇ sheˍ. Le leh yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui lawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ leh yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ lawˬ hk'awˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ha k'aˉ leh na yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ htaˇ, naˬ ve gawˬ ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ g'aw yuˬ sheh k'ai leh gaˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui lawˬ hk'awˇ ve hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ leh, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ gaˬ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ha k'aˉ g'aw yuˬ sheh k'ai leh gaˬ laˇ sheˍ. Chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ ve a naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a naˬ g'a hkanˍ leh g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ g'aw yuˬ sheh k'ai leh gaˬ piˇ sheˍ. Le ve k'o, yaꞈ nyi yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ mehˆ hoˉ shawˉ hpawˇ lo g'a k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇ hpeꞈ lawˇ kuiˬ yaˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ piˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, g'a kaˇ k'ai tuˬ ve yawˇ hui k'ai chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui te tuˬ cawˬ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ aˉ nyi te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ hui te k'ai chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui g'a te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ te taˉ leh, a shu yawˇ dawˇ law taˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha sheh yuˬ g'aw yuˬ piˇ sheˍ. Caꞈ hkiˬ caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo k'ai sha laˬ sha leh, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ g'aw yuˬ piˇ-oˆ. Le ve k'o, ceˇ caˬ awˬ kanˉ awˬ hk'aw lo iˍ k'ai mvuh k'ai tuˬ, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˇ yiˍ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ sheˍ. Yawˇ hui ceh tiˉ k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ maˇ biˇ maˇ lawꞈ. Nawˬ geh lo cawˬ taˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ k'awꞈ htehꞈ leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi nawˬ ve kanˉ iˍ k'ai mvuh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ geh kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai leh gaˬ piˇ sheˍ. Le ve k'o, yaꞈ nyi iˉ caˬ awˬ saˍ laˍ, lonˉ saˍ laˍ a yaw laˆ yawˇ teˇ caˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ mawˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ yawˇ g'a tawˆ k'ai leh, mehˆ hoꞈ shawˉ hpawˇ lo naˇ lo anˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ dehꞈ k'awꞈ te leh g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ k'awꞈ htehꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ yehˬ ka awˬ hk'aw lo Yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ hui ca g'a g'aꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dehꞈ, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ leh, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ hk'a dehꞈ ca g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ haꞈ kaˉ leh, k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ piˇ sheˍ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, Hpiˇ caw Saˍ laˍ, Saˍ laˍ nyi la teˇ caꞈ kaꞈ, yawˇ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, yawˇ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh te k'ai chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ yawˬ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yawˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh g'a caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve awˬ hk'oˆ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ daꞈ laˇ kehˬ laˇ tuˬ, yawˇ hui teˇ caꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawn piˇ-oˆ. Liˇ ve k'o, yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cuˇ yiˍ g'aˇ hteꞈ ca chehˇ sheˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ yawˇ ca g'a g'a ve awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ ca piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ haꞈ kaˉ leh k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ, awˬ chawˇ Yaˍkoˆ k'oˆ ve, awˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ Yaˍkoˆ k'oˆ ve chi ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw leh yawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon dawˇ nawˇ leh, hpu teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ tanˇ laˇ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw leh awˬ hk'e yawˇ ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, chehˇ ve cawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, chehˇ sha cawˬ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo, yawˇ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ kaˉ bon naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ a pi teˇ g'aˇ, jiˇ mehˍ awˬ e kaꞈ, yawˇ cawꞈ naˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui geh lo ha lehˬ ha k'a maˇ gaˬ laˬ. Awˬ lawn k'o, mui maˇ g'a ve pa taw leh yawˇ aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ca chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'e chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo k'awꞈ chehˇ sha la tuˬ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ kaˉ leh laꞈ sheh chi leh gu piˇ ga piˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, awˬ cawˬ paw hk'a gaˬ, awˬ tcuhˉ awˬ ma hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha geh lo gaˬ hpehꞈ tuˬ, nawˬ haꞈ kaˉ g'aw yuˬ shehˍ k'ai leh gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ k'aw kaˉ lo ceh maˇ g'a ce g'aˇ tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ htaꞈ haꞈ leh, nawˬ hui lawˬ hkawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ, ngaˬ ve a loˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ haꞈ kaˉ g'aw yuˬ shehˍ k'ai leh gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui chi ma ve htaꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ gu hehnˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yawˇ g'a gu g'a hehnˇ ve awˬ hk'aw lo leuˉ leh, yawˇ k'oˆ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ kaˉ g'aw yuˬ shehˍ k'ai leh ga piˇ sheˍ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ htehꞈ piˇ sheˍ. Liˇ ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mui leh g'a na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, naˍ paw awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ loꞈ e leh nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ tawˇ taˍ keu taˍ ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ caˉ te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ shehˍ k'ai leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a te tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ k'awˇ jeˬ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te puiˉ te hpehꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, awˬ naw pa ve laꞈ sheh awˬ hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ, Aˍmenˍ. Bon lawˬ hkawˇ na sheˍ, bon lawˬ hkawˇ na sheˍ, ngaˬ hui bon lawˬ ve hkawˇ, haꞈ tuˬ maˍ laˇ sheˍ. Hpu taˇ shaw ve hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ. Hawˉ yehˬ ka ve caˇ laˇ iˍ maˆ awˬ moˍ. teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nyi ma kuiˬ kuiˬ maˇ loˍ. Ngaˬ geh teˇ geh, ngaˬ geh teˇ geh, Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ k'o, nawˬ geh teˇ geh yawˇ chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ geh teˇ geh, nawˬ geh teˇ geh, Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ geh teˇ geh, nawˬ geh teˇ geh, Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Yeˍsuˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nyi ma tuˬ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ geh teˇ geh, Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ k'o, nawˬ geh teˇ geh yawˇ chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ geh teˇ geh, nawˬ geh teˇ geh, Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ geh teˇ geh, nawˬ geh teˇ geh, Yeˍsuˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ geh teˇ geh, nawˬ geh teˇ geh, Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ geh teˇ geh, nawˬ geh teˇ geh, Yeˍsuˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ chehˇ ve. Uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui hpu taˇ taˇ yuˬ laˇ sheˍ. Nyi ma awˬ to nawˬ htaꞈ piˇ ve, nawˬ awˬ bon hk'a peu-eˬ daꞈ kehˬ piˇ. Nawˬ mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon, a yuˬ bon naˍ leh yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh ga laˇ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ jaˇ nawˬ ga laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ca chiˇ uiˍ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai kuiˬ la kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ ca kuiˬ g'a kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ nyi a shaꞈ ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui yehˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa-oˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ law leh nawˬ htaꞈ chiˇ laꞈ leh nawˬ htaꞈ taˇ taˍ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ laꞈ sheh chi leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo taˇ gaˇ loˍ gaˇ leh maˇ g'a gaˬ la ve chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, chaw oˇ hk'e ve htawˇ kaꞈ laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ htawˇ kaꞈ yaˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo laˬ leh nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ taˇ g'a hpehꞈ tuˬ k'awꞈ taˇ puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hpu taˇ ceh tiˉ taˇ leh nyi hk'aˇ maˇ suhˍ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ puiˉ tuˬ, yaꞈ nyi taˇ tuˬ chi htaꞈ Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, yuˬ leh yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ka mui liꞈ naˍ baꞈ 336, 336. Jawˇmawˇ ve htoꞈ chi taˍ leh, sho kuiˬ htaꞈ gaˇ piˇ-oˬ. Caˍ paˍ lo k'ai htaˇ hk'a gaˬ, maˇ mawˇ htaˇ yawˇ shehˍ veuˬ. Teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ gaˬ leh, yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ po yehˬ chaweh uiˍ chehˇ-oˬ, behˬ maˇ hkawˇ naˉ lo, maˇ lo htaꞈ caˇ bawˬ k'ai sheˍ, yaꞈ nyi Hkriꞈ g'a tuˬ yoˬ. Caˍ paˍ lo htaꞈ bawˬ daꞈ tuˬ, jawˇmawˇ hpawˇ chehˇ laˇ sheˍ. Kawˆ kuiˬ hk'aw lo haꞈ haꞈ-oˬ, awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˇ piˇ. Hkriꞈ po yehˬ chaweh uiˍ chehˇ-oˬ, yawˇ g'aˇ hk'a tiˉ peuˬ lo, chaw yaˇ ve g'aˇ luˬ peuˬ jaˇ, nawˬ g'aˇ htaꞈ kaˇ peuˬ lo. G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ-oˬ, yawˇ laˇ caˇ bvuhꞈ taˍ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te tcuh hk'e, hk'a dehꞈ ca te k'ai sheˍ. Hkriꞈ po yehˬ chaweh uiˍ chehˇ-oˬ, mawˇ chaweh maˇ g'a bawˇ daꞈ. Yaꞈ nyi g'a bawˇ daꞈ chehˇ htawˇ, shawˉ pawˍ g'a paˇ hpehꞈ laˇ. G'a shehˍ hpaˇ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ uiˍ tcuh piˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh teˇ geh co co g'a uiˍ peuˬ yoˬ. Liꞈ hpu gaw ve Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 1, kaˇ naˉ ehˉ 3. Nawˬ hui geh G'uiˬsha shehˆ piˇ-oˆ. Nawˬ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ loꞈ g'a k'ai leh, Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha awˬ bon bon yehˬ htaꞈ kaꞈ ca gu tuˬ yoˬ. Bon maˍ ve saˍ laꞈ niˇ laˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve le, teˇ ha pa teˇ pawˆ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ moˍ yanˇ htaꞈ g'a maˍ laˇ ve le. Yaꞈ nyi chaw k'oˆ hteˇ hteˇ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui tcuh kaꞈ mui taˍ ve chaw, laˬ chaw G'uiˬsha tawˇ yaw hkawˇ ca na la k'oˆ ma. Hk'e k'o ngaˬ awˬ to k'o G'uiˬsha ve awˬ ta te leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htu maˍ laˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon teˇ geh bon lawˬ htaꞈ le. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na tuˬ awˬ pon gaˬ la taˍ peuˬ. Nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ k'oˆ ve yaw ve teˇ ceuˬ le le nawˬ geh tawˆ la ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ g'a tuˬ leh nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ shiˍ chehˇ leh, mvuhˇ guˇ yaˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ yeˬ yaˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ kaˆ yaˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ cha g'euˆ chi teˇ yanˇ le le cawˬ chehˇ ve k'oˆ ma. Awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha chi ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ le, haˍ g'awˇ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, pehˬ awˬ sha ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, mvuhˇ nyi g'euˆ ve nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ lawn laiˉ law hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ k'oˆ ma. Ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ kaˆ yaˇ leh mvuhˇ guˇ yaˇ chi mvuhˇ cha g'euˆ chi maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. Ceˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ yaˇ k'o 6 naˍ riˍ k'o mvuhˇ cha, 5 naˍ riˍ kaꞈ mvuhˇ cha g'euˆ tawˆ la ve, hk'e k'o 7 naˍ riˍ kaꞈ mvuhˇ maˇ hpeuꞈ sheˍ k'oˆ ve, meh mvuhˇ maˇ naˆ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ kaˆ yaˇ k'o, mvuhˇ kaˆ yaˇ k'o maˇ heˆ mehˍ le. 6 naˍ riˍ kaꞈ naˆ hoꞈ te chehˇ sheˍ k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, chi htaꞈ pa taw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ mvuhˇ kaˆ yaˇ cawˬ ngaˬ hui 6 naˍ riˍ kaꞈ 5 naˍ riˍ teˇ dawˇ leh awˬ pa awˬ e ce yaˇ cawˇ yehˬ ca shiˍ k'oˍ htaˇ leh ve le. K'o mvuhˇ kaˆ yaˇ cawˬ 7 naˍ riˍ mehˆ mehˍ 5 naˍ riˍ hkawˇ kaꞈ mehˆ mvuhˇ naˆ la-oˬ k'oˆ ma. Chi awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ chi ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ k'o, mvuhˇ guˇ yaˇ k'o taˇ vaˇ ceˇ zuhˬ leh, mvuhˇ kaˆ yaˇ k'o taˇ vaˇ ceˇ ngeh ve, awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ chi aˬ htoꞈ ma ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve le k'oˆ lo le. Nawˬ chi ve a ma le, juˇ lawˬ hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ mvuhˇ miˬ k'o, taˇ vaˇ htaˇ k'o mvuhˇ cha g'euˆ mawˬ ve hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ maˇ heˆ mehˍ le. Chi ve Norway mvuhˇ miˬ le, Norway chi ngaˬ hui shiˍ chehˇ shehˍ le, Norway, Brazil aꞈ vaˇ ciˍ yaˇ ve teˇ moˍ le. Norway mvuhˇ miˬ chi mvuhˇ kaˆ yaˇ chi mvuhˇ cha g'euˆ chi 10 naˍ riˍ htaˇ mawˬ ce k'oˆ ma. Hk'e k'o, 3 naˍ riˍ hk'e k'o, mvuhˇ hpeuꞈ ve, mvuhˇ cha g'euˆ maˇ mawˬ ve. Teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ kaꞈ a heh aˉ nehˬ dawˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaˇ laˇ chaw geh naˬ oˇ g'a te daꞈ le. Chi ve Norway mvuhˇ miˬ chaw yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve chi, yawˇ hui chi mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ kanˉ ca te kaꞈ mehˆ maˇ mawˬ sheˍ k'oˆ ma, mvuhˇ naˆ. Cawˇ yehˬ k'ai kaꞈ mehˆ maˇ mawˬ sheˍ k'oˆ ma. Leh yawˇ k'awꞈ k'oˆ chi, yawˇ hui kanˉ hpehˇ ve kaꞈ, cawˇ yehˬ hpehˇ kaꞈ, aˉ hk'aw k'oˍ la kaꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ k'oˆ laˇ k'oˆ ve, ngaˬ chi k'ai k'oˆ ma. Oˇ htawˇ nawˬ hui meh 7 naˍ riˍ 8 naˍ riˍ hpehˇ ve laˇ k'oˆ piˇ leh kanˉ te ve, maˇ heˆ aw k'oˆ ve, ngaˬ hui 4 naˍ riˍ 5 naˍ riˍ hpehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ 3 naˍ riˍ k'o mvuhˇ cha g'euˆ maˇ mawˬ ve. Norway mvuhˇ miˬ le, teˇ kaꞈ teˇ te k'o 2 ha pa cawˇ cawˇ naˆ hoꞈ ceh teˇ cawˬ ve. Chi ve aꞈ caˉ daꞈ leh, mvuhˇ cha g'euˆ hk'a dehꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh Norway mvuhˇ miˬ hk'aw a naˍ chi teˇ maˬ le, ซึมเศร้า k'oˆ leh, depression. Mvuhˇ cha g'euˆ hk'a dehꞈ maˇ g'a htaꞈ pa taw leh, chi htaꞈ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh mehˍ le. Ngaˬ hui tcuhˍ mvuhˇ cha g'euˆ hk'a dehꞈ g'a ve le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ cha g'euˆ chi, mvuhˇ cha g'euˆ chi ngaˬ hui g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, vitamin D k'oˆ le, oˇ ve aꞈ ngaˬ hui awˬ to hk'aw cawˬ maˇ la k'oˆ a. Chi htaꞈ pa taw Norway mvuhˇ miˬ chi yawˇ mvuhˇ cha g'euˆ maˇ cawˬ pa taw leh yawˇ naˆ tsuhˇ oˇ ve vitamin D teˇ g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve. Chi ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve le. Mvuhˇ cha g'euˆ maˇ g'a cawˬ, chaw yaˇ geh a naˍ kaꞈ cawˬ la ve. G'uiˬsha maˇ cawˬ ve law k'o, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo hpu shi mawˇ jehˬ hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ kaꞈ, tawˇ naˉ ve liꞈ hk'aw k'oˆ ve le, a hk'e le yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ le, a hk'e le yoˬ. Mvuhˇ hk'aw shaˉ iˉ kaˆ shaˉ hk'e le, mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ sheh chi leh tcuhˆ yuˬ tuˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ k'oˆ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ngaˬ hui nyi k'ai peuˬ le, ngaˬ hui bon paw lonˉ tawˇ tcuh hk'aw k'oˆ ve le, to loˍ G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ gaˬ la peuˬ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇ miˬ hk'aw shu ceˬ hpehꞈ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ teꞈ la nawˇ la tuˬ g'a te piˇ ve, ngaˬ hui nyi k'ai taˉ peuˬ le. A suhˉ teˇ a pa, G'uiˬsha lehˬ teꞈ la nawˇ la tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ te paˍ, teꞈ la nawˇ la chi G'uiˬsha geh tawˆ la ve leh G'uiˬsha ka tiꞈ shaˉ caˆ cawˬ taˍ ve hk'aˇ suh yawˇ teꞈ la nawˇ la tuˬ te ve, yawˇ teꞈ la nawˇ la ve awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ awˬ hk'aˇ gu teh taˍ ve, caˉ leh yaꞈ shawˉ naꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ k'awꞈ nyi k'ai ve le. G'uiˬsha bon yehˬ htaꞈ teꞈ la nawˇ la tuˬ te ve, leh G'uiˬsha Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ teꞈ la nawˇ la tuˬ te ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chi G'uiˬsha bon yehˬ teꞈ la nawˇ la ceh tiˉ nyi g'a ve le. Awˬ yanˇ chi hk'e ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Na nyi hk'awˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ ve, G'uiˬsha bon yehˬ htaꞈ teꞈ la nawˇ la te ve chaw, bon yehˬ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, leh bon yehˬ chi aˬ htoꞈ ma ngaˬ hui htaꞈ maw laˇ ve le. Bon yehˬ te caˉ te leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve le. Maˇ heˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma juˆ peu chehˇ ve le, g'uˇ suhˍ hpawˇ laˬ tuˬ ve G'uiˬsha ka tiꞈ shaˉ caˆ cawˬ ve hk'aˇ suh teꞈ la nawˇ la tuˬ te ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ taˍ ve 538 hk'awꞈ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve, Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ, Yawˇshuˆ leh Neˍhaˍmiˆ awˬ hoˉ awˬ naˬ te leh, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ teˇ g'uiˬ shiˍ k'awꞈ la ve, 538 hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la shiˍ htaˇ, k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ ve liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ lawn cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ neˇ la neˇ la neˇ la chehˇ-oˬ ve, leh yawˇ hui k'awꞈ la ve yawˇ hui aˬ htoꞈ ma te ve le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, yawˇ hui ha pa suhˍ maˬ teˇ maˬ gaˬ htaˇ, tuˉ tanˇ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ gu te ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ na g'a chehˇ leh, awˬ lawn k'o Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ yawˇ hui a ca bawˆ yuˬ la ve 580 hk'awꞈ hk'awꞈ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ hk'aw shaw bawˆ nehˆ leh shaw bawˆ cehꞈ leh aˬ miˍ shaw tuˉ baˬ peuˬ ve bon yehˬ hk'aw, chi htaꞈ pa taw yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la leh, tuˉ tanˇ kuiˬ k'awꞈ gu te ve, gu te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve. Chi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ meh le. Ngaˬ hui k'oˆ ce, jehˬ k'o paˆ k'o gu ve k'o a hk'e le yoˬ a. ธรรมดา, aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ k'o ma, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ bon yehˬ ca gu te la ve, tuˉ tanˇ kuiˬ te ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'o, tuˉ tanˇ k'oˆ ve teˇ maˬ chi, G'uiˬsha geh loꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui chaw yaˇ chi maˇ daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha geh loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, tuˉ tanˇ ve teˇ maˬ g'a cawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ piˇ ve teˇ maˬ g'a cawˬ ve, awˬ lawˉ teˇ maˬ g'a cawˬ sheˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui k'awꞈ k'awꞈ la leh tuˉ tanˇ tuˬ awˬ lawˉ gu te ve chi teˇ maˬ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo loꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ dawˇ hk'e le nawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ nawˬ dawˇ hk'aˇ hk'e le cuˇ leh loꞈ la hpehꞈ dawˇ laˇ, maˇ hpehꞈ meh le. Tuˉ tanˇ chi teˇ maˬ g'a hpanˍ sheˍ ve. Aˬ mawˬ caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai leh tuˉ tanˇ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui bon yehˬ k'awꞈ gu te ve, bon yehˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ca g'aw nyi teˇ htaˇ yawˇ hui suhˆ chi aˬ htoꞈ ma suhˆ le k'o, htawˇ cehˬ k'oˆ lo le, Laˇ huˍ yaˇ htawˇ cehˬ k'oˆ lo le, ไม้สนสีดา. Htawˇ cehˬ chi htaˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ maˇ cawˬ mehˍ, suhˆ cehˬ chi teˇ yanˇ. Suhˆ cehˬ chi teˇ yanˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve suhˆ cehˬ, htiˇ kaꞈ htiˇ jaˇ ve suhˆ cehˬ, heh kaꞈ heh jaˇ ve suhˆ cehˬ leh, awˬ shaˉ kaꞈ hawˉ ve suhˆ cehˬ pun maˇ htawˆ ve, naˆ tsuhˇ bawˆ tuˬ maˇ loˍ, teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ, pun maˇ htawˆ ve awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ piˍ awˬ shaˉ hawˉ cawˬ ve, leh htawˇ cehˬ chi teˇ cehˬ chi Leˍbaˍnonˍ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve, yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ yawˇ hui htawˇ cehˬ oˇ ve g'a tuˬ awˬ pon yawˇ Siˉdonˍ chaw Tuˉloˆ chaw htaꞈ hpu piˇ ve, yawˇ htawˇ cehˬ tuˬ ve chaw leh chi ve Yuˇpeˍ venˇ hk'aw feu yaꞈ la tuˬ iˉ kaˆ hk'a suhˍ, kanˉ hk'a chi taw taw gu ve k'oˆ ma, hpu g'a yehˇ maˇ ve. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ gu te ve, tuˉ tanˇ tuˬ gu te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, suhˍ ha pa htaˇ, yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ chi yawˇ hui g'a te ve hk'aˬ htaˇ le, nyiˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ htaˇ ha pa nyiˇ maˬ k'awꞈ la k'o, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ teˇ gu te hpehꞈ meh mehˍ le. Awˬ hk'aˇ g'a gu sheˍ ve, suhˆ teˇ g'uiˬ ca ve, chaw teˇ g'uiˬ ca ve chi teˇ g'uiˬ leh yawˇ hui ha pa hk'awꞈ maˬ chi jawˇmawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ pa-oˬ naˉ, yaꞈ sheh htaˇ ve chi Kuˇroˆ jawˇmawˇ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui chi Daˍriˆ jawˇmawˇ ve awˬ co-e htaˇ, Daˍriˆ jawˇmawˇ awˬ co-e htaˇ yawˇ hk'awꞈ hk'awꞈ uˉ peunˍ htaˇ, yawˇ hui bon yehˬ te peuˬ ve, Ca nyi ca dawˇ nyi teˇ g'aˇ htaˇ yawˇ hui bon yehˬ te ceh awˬ yanˇ hk'a cawˇ yehˇ law le. Teˇ hkui teˇ maˬ maˇ heˆ law mehˍ, laiˉ hk'awꞈ awˬ yanˇ g'a yehˇ ve. Bon yehˬ htaꞈ gu te ve maˇ k'oˆ, bon yehˬ htaꞈ teꞈ la nawˇ la chi ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon chaw, bon yehˬ k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma le, ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ k'oˆ ma. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui tcuh k'a mui chehˇ ve le. Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve chi yoˬ, ngaˬ hui ve bon yehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha bon lawˬ chehˇ ve tcuh ce ce chi teˇ hk'aˇ yoˬ k'oˆ piˇ k'o le, yawˇ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve yoˬ, chi ve bon yehˬ maˇ heˆ. Bon yehˬ k'o cawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ a, oˇ ve teˇ maˬ chi teˇ cawˬ ve yawˇ hui oˇ hk'e k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Saˍmaˍriˆ ma k'oˆ piˇ chi hk'e le le, a shu teˇ shiˉ ngaˬ hui Saˍlaˍloˉ maˍ k'ai hk'e le ve. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw maˇ k'oˆ, Saˍmaˍriˆ chaw maˇ k'oˆ, bon yehˬ k'oˆ chi yawˇ hui ve dawˇ hk'aˇ chaw awˬ te htaꞈ caˉ daꞈ ve law. Yawˇ dawˇ hk'aˇ oˇ hk'e te cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Saˍmaˍriˆ ma yaˇ miˇ ma chi htaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve le, bon yehˬ chi awˬ te htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Hk'aw pui chi teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'oˆ lo htawˇ maˇ k'oˆ, Awˬ pa htaꞈ nawˬ hui oˉ k'oˍ maˇ g'a ca k'awꞈ pui tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ-oˬ k'oˆ ve. Chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˬ maˍ laˇ chehˇ ve ce, awˬ te htaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ chehˇ ve bon yehˬ. Hk'aw pui hkuˇ chi ve kaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve, awˬ yanˇ oˇ ve chaw gaˬ la paˇ neˇ-oˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la paˇ neˇ-oˬ law, awˬ ha hk'awꞈ ceh tiˉ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui caˉ leh g'a k'awꞈ dawˇ nyi k'ai ve, Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le, bon yehˬ chi Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve naˍ baꞈ teˇ miˬguiˬ hk'oˆ ve bon yehˬ g'a k'awꞈ k'oꞈ-e ve, Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ lawˉ peuˇ bon yehˬ. Aˬ ma te chi hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o le, Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw ngaˬ hui nyi mawˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha chi Aˍdanˍ geh awˬ te tuˇ chehˇ ve law, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ. G'uiˬsha chi Aˍdanˍ geh laˬ leh Aˍdanˍ geh awˬ naꞈ uˉ te daꞈ ve tawˇ yaw piˇ ve, ngaˬ ve a loˍ hk'aˬ hk'e te cawˬ ve Aˍdanˍ htaꞈ hto piˇ ve, hk'e taw nawˬ ve, nawˬ ngaˬ hk'awˇ g'a na yuˬ ve mehˬ, suhˉ cehˬ iˉ shiˍ cehˬ chi teˇ cehˬ taˇ caˇ. G'uiˬsha leh chaw yaˇ hk'a geh te toˇ chehˇ ve chi k'oˆ ve bon yehˬ k'oˆ ve le. Tcuhˉ kuiˬ G'uiˬsha chaw yaˇ geh laˬ leh chaw yaˇ geh chehˇ leh, chaw yaˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve, yawˇ ve a loˍ hpeuꞈ maw maˍ piˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'aˬ hk'e cawˬ ve tehꞈ yawˇ hui htaꞈ hto maˍ piˇ ve, hk'e te chaw yaˇ chaw na yuˬ ve naˉ, G'uiˬsha ve hk'awˇ g'a kaˇ ve naˉ, kaˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, g'a na yuˬ ve, na yuˬ ve tcuhˉ kuiˬ chaw g'a g'aꞈ te ve, chi ve bon yehˬ k'oˆ ve le tcuhˉ kuiˬ. Awˬ ti maˇ caˉ daꞈ, awˬ liˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ, G'uiˬsha chaw yaˇ geh chehˇ taˍ ve awˬ ti k'oˆ leh bon yehˬ. Liꞈ hpu hk'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ. Tawˆ k'ai ve liꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ hpehꞈ le. Tawˆ k'ai ve liꞈ 13, 21, G'uiˬsha chi awˬ moˍ yehˬ hkuiˉ daw awˬ hk'aw chehˇ leh, aˬ miˍ hkuiˉ daw awˬ hk'aw chehˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ geh chehˇ taˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ heh puiˉ hk'aw lo 42 40 haˉ te tuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha aˬ miˍ hkuiˉ daw hk'aw leh, chi ve moˍ yehˬ hkuiˉ daw hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ geh chehˇ taˍ ve, hk'e te ngaˬ hui k'awꞈ nyi cehˬ jaˇ chaw aˉ po ko bon yehˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ aˉ po ko bon yehˬ hk'aw k'awꞈ te leh, aˉ po ko bon yehˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha aˉ po ko bon yehˬ hk'aw chehˇ taˍ leh, yawˇ hui htaꞈ hpfuhˇ daꞈ kuiˬ mawˬ daꞈ kuiˬ leh Sawˉlaꞈmonˍ ve bon yehˬ lonˉ, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ bon yehˬ lonˉ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon yehˬ leh aˉ po ko bon yehˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ taˍ ve le k'oˆ k'o, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˍ kuˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ te, oˇ ve awˬ te chaw aˬ htoꞈ ma awˬ te le, chaw yaˇ leh G'uiˬsha hpfuhˇ daꞈ kuiˬ awˬ te. Hk'e ngaˬ ca nyi teˇ htaˇ bon yehˬ chaw awˬ te maˇ caˉ daꞈ la k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chaw yaˇ geh chehˇ la leh chaw yaˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve, chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh G'uiˬsha hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ g'aꞈ te ve, chi law bon yehˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ bon yehˬ g'a k'awꞈ gu te ve le k'oˆ k'o le, awˬ lawn k'o yawˇ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve htaꞈ pa taw, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ taˇ peuˬ k'oˆ ve yawˇ hui peuˬ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw ve awˬ liˇ miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai k'oˆ ve g'aꞈ te ve, chi htaꞈ pa taw, Yeˍsaˍhkeˍlaˆ liꞈ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ a le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ bon yehˬ miˉ hpeꞈ lo tawˆ k'ai peuˬ k'oˆ le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ geh maˇ chehˇ-oˬ ve, yawˇ hui Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ maˇ g'a ca te shiˍ htaˇ, Yeˍsaˍhkeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve G'uiˬsha hkawˇ maˇ na pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ hui geh maˇ chehˇ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui G'uiˬsha teꞈ la nawˇ la te tcuh piˇ ve Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ k'awꞈ la leh, teꞈ la nawˇ la tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'o, G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la ve, G'uiˬsha geh k'awꞈ chehˇ la ve, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve bon yehˬ k'awꞈ gu te ve chaw awˬ lawn cawˬ k'oˆ ma, เหตุและผล le. Teꞈ chiˉ awˬ lawn maˇ cawˬ ve mehˆ, G'uiˬsha awˬ lawn cawˬ ve, G'uiˬsha hpeuꞈ maw maˍ piˇ gaˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chaw ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ chaw G'uiˬsha hkawˇ maˇ na htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na htaꞈ pa taw leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ mehˉ k'ai leh, chi htaꞈ pa taw yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la teˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hto piˇ tcuh piˇ ve bon yehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw bon yehˬ ca gu te k'oˆ ve le. Chi ve htaꞈ laˬ yoˬ. Awˬ kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ ti tuˉ taˇ chi awˬ lawˉ g'a te ve, G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ, G'uiˬsha geh loꞈ la tuˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ cawˬ G'uiˬsha geh loꞈ-e g'a tuˬ, G'uiˬsha hpfuhˇ daꞈ g'a tuˬ chaw tuˉ taˇ tuˬ teˇ maˬ loˍ ve, oˇ hk'e te peuˬ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˇ daꞈ hpehꞈ ve, oˇ hk'e te peuˬ htaˇ yawˇ hui bon yehˬ k'awꞈ caˉ te hpehꞈ ve. Bon yehˬ k'oˆ chaw ngaˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha chaw yaˇ geh chehˇ taˍ ve awˬ te, yehˬ maˇ heˆ, hk'aw pui hkoˇ kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw yaˇ geh chehˇ a ve, chi teˇ maˬ, chi ve nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ a yiˉ a yiˉ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ma. G'uiˬsha chaw yaˇ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chaw, a yiˉ a yiˉ a yiˉ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve mehˍ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chaw, tcuh kaˍ paˍ ve awˬ yanˇ, pawˇ lawˉ hpehˇ ve awˬ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ paw la sheˍ ve awˬ yanˇ, hk'e bon yehˬ chi caˉ daꞈ leh G'uiˬsha chaw ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ k'oˆ ma. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw hk'aˬ ve awˬ yanˇ chehˇ-oˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ chehˇ-oˬ mehˍ ngaˬ hui. Yaꞈ hk'aˇ Yuˇdaꞈ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, chi yawˇ chaw pawˇ lawˉ hpehˇ ve awˬ yanˇ ceh chehˇ sheˍ ve, yawˇ hui chaw ngaˬ hui hk'e le maˇ na g'a sheˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yawˇ hui hk'e taw maˇ k'awꞈ na g'a k'oˆ leh, dawˇ nyi tuˬ cawˬ naˉ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la-oˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ awˬ lawn teˇ pawˆ hk'e ngaˬ ngaˬ k'oˆ le k'o, bon yehˬ Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo bon yehˬ bon yehˬ chi teˇ g'uiˬ chaw, G'uiˬsha chaw g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ tehˬ awˬ na ve bon yehˬ htaꞈ mawˬ peu laˇ chehˇ ve k'oˆ ma. Suhˆ yuˬ te ve yehˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na ve bon yehˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve, chi htaꞈ pa taw Yoˇhanˬ teˇ pawˆ teˇ yaw te Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 14 hk'aw k'oˆ a ve, tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh ngaˬ hui geh chehˇ laˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ oˇ ve lehˬ, Awˬ pa lo laˬ ve Yaˇ hpu tiꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve bon yehˬ chi a shu le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a shu le? G'uiˬsha chaw yaˇ geh ca chehˇ la ve, Christmas ngaˬ hui teˇ hkawꞈ le le te chehˇ ve htaꞈ Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ peuˬ k'oˆ ve, tcuhˉ kuiˬ chi bon yehˬ k'oˆ gaˇ mehˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na ve bon yehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ geh chehˇ la taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co-e chaw, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ chaw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ ve ngaˬ hui awˬ yanˇ chi hk'aw chehˇ htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu awˬ peˍ ve awˬ lawn chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui na g'a tuˬ, na g'a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te leh htawˇ cehˬ g'a yuˬ te ve le k'oˆ le. Htawˇ cehˬ chaw hteˇ cawˇ jaˇ ve, awˬ shaˉ hawˉ ve, awˬ g'aˇ kaꞈ heh kaꞈ heh jaˇ naˉ. Chi ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha leh hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha, chaw yaˇ geh chehˇ la tuˬ, bon yehˬ hpehꞈ la tuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo oˇ hk'e ceh teˇ mehˍ htawˇ ceh cawˇ awˬ shaˉ hawˉ ve, leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to htaˇ kaꞈ awˬ shaˉ hawˉ ve toˇ taˇ tuˬ, yawˇ awˬ to k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ ve 2 kaˉ 19 hk'aw k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Bon yehˬ lonˉ chi htaꞈ te luˬ-oꞈ. Shehˆ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ k'awꞈ te peuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ. Chi ve chi yawˇ awˬ to laꞈ k'a hk'oˆ lo toˇ taˇ tuˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ toˇ taˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ chehˇ ve, leh bon yehˬ gu te teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'awꞈ la yawˇ hui toˇ taˇ tuˬ awˉ lawˉ gu te ve k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, nawˬ G'uiˬsha geh loꞈ la teˇ yanˇ htaˇ awˉ lawˉ peuˇ toˇ taˇ teˇ maˬ g'a cawˬ sheˍ ve, toˇ taˇ tuˬ chi teˇ maˬ g'a hpanˍ sheˍ ve, chi ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh bon yehˬ hpehꞈ la chi, yawˇ toˇ taˇ tuˬ hpehꞈ la ve, oˇ hk'e te peuˬ htaˇ, ngaˬ hui geh bon yehˬ hpehꞈ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ toˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ k'awꞈ teꞈ to la leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Awˬ ha hpu k'awꞈ te leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve bon yehˬ Ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ ve bon yehˬ, Yuˇdaꞈ chaw bon yehˬ gu te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ bon yehˬ htaꞈ gu te ve kanˉ hk'a cawˬ leh ngaˬ hui Caˇ laˇ Eˍmaˆ bon yehˬ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui bon yehˬ gu te ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui kaꞈ bon yehˬ g'a gu te ve chi ve aˬ ma leh, awˬ baˬ hpawˇ ceh nyi k'o, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui jaw k'ai puiˉ-aˆ. Ngaˬ ngaˬ k'o G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ-e puiˉ-aˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve bon yehˬ chi awˬ te aˬ maˇ caˉ daꞈ law. G'uiˬsha ve bon yehˬ chi G'uiˬsha chaw yaˇ geh chehˇ la ve law. K'oˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha chi yawˇ chi yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tcuh gaˇ leh, hk'e te yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le chi yawˇ ve tawˇ yaw hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve, peˬ pa tawˆ la ve, chi ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon yehˬ k'oˆ leh, bon yehˬ gu te chaw ngaˬ hui g'a k'awꞈ k'awꞈ la ve, ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te na yuˬ chehˇ-aw laˇ, g'aꞈ te chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ hui Caˇ laˇ Eˍmaˆ awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le leh, ngaˬ hui bon ca lawˬ la ve awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ htawˇ kaꞈ, awˬ lawn k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka neˉ ve 3, 16 hk'aw k'oˆ taˍ ve, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve bon yehˬ k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve bon yehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh g'a juˇ toˇ chehˇ k'oˆ ma. Aˍdanˍ leh Eˇvaˍ G'uiˬsha geh juˇ toˇ chehˇ ve, k'oˆ gaˇ k'o a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aˇ suh g'a g'aꞈ te ve, chi ve yoˬ bon yehˬ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi chaw ngaˬ hui tcuh kaˬ lo laˬ chaw, awˬ moˍ lonˉ geh bon lawˬ la ve bon yehˬ lonˉ hk'e le naˉ, yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui tawˆ k'ai peuˬ k'o, ngaˬ hui kaꞈ bon yehˬ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve mehˍ. Bon yehˬ ehˉ hk'e le naˉ, teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon yehˬ hpehꞈ hk'e le a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ma. G'uiˬsha ngaˬ hui geh g'a chehˇ ve, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kaˇ g'aꞈ ve maˇ k'oˆ, mawˇ hawˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh g'a te toˇ chehˇ ve, oˇ hk'e htaˇ yoˬ bon yehˬ k'oˆ ve le. Chi hk'e ceh teˇ mehˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ te chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawˉ teˇ pawˆ yaꞈ la peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ la tuˬ ve bon yehˬ chi, g'uˇ suhˍ hpawˇ laˬ tuˬ ve bon yehˬ chi ngaˬ hui maˇ hui-oˬ mehˍ le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'aw k'oˆ taˍ ve, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo bon yehˬ maˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha leh yawˬ ehˉ lehˬ bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la law k'o, G'uiˬsha chi bon yehˬ k'awꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ hui geh k'awꞈ chehˇ la ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui chaw yaˇ geh chehˇ la tuˬ ve, ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ Yuˇdaꞈ chaw bon yehˬ te ve chaw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve bon yehˬ htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve, leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ bon yehˬ hpehꞈ ve, Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ ve bon yehˬ le, G'uiˬsha leh yawˬ ehˉ bon yehˬ hpehꞈ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a te mehˍ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a te chehˇ ve awˬ ceuˬ, laˬ tuˬ ve bon yehˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, laˬ tuˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo chaw heˍ paˍ, chaw hk'awˇ te paˍ, shu mawˇ hk'awˇ paˍ, shu dawˆ caˇ paˍ, haˉ chaw haˉ paˆ te paˍ, maˇ g'a loꞈ e maˇ g'a chehˇ mehˍ. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw, chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ-oˬ naˍ, Kaˇmeuˍliꞈ awˬ hk'aw lo 430 ngaˬ hui teˇ ha pa teˇ pawˆ le le g'aw chehˇ ve le. Daꞈ baꞈ hiˉ k'oˆ ve, teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ keunˍ ve htaꞈ yuˬ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ keunˍ daꞈ ve ceh tiˉ te tuˬ k'oˆ ve le. Chi ve chaw awˬ tehˬ awˬ na ve bon yehˬ k'oˆ ma. Caˉ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaꞈ mui la ve, ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw mui chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ k'ai g'a puiˉ-a, ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw maˇ gaˬ la sheˍ le naˍ. Awˬ lawn k'o, bon yehˬ chi awˬ te maˇ heˆ. Bon yehˬ chi G'uiˬsha, G'uiˬsha ve hkawˇ nawˬ g'a kaˇ-oˬ laˇ. Nawˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ k'o, nawˬ a hk'e leh yawˬ tcuhˍ ca mui la ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ laˬ leh G'uiˬsha hkawˇ kaˇ k'o, G'uiˬsha hkawˇ nawˬ na yuˬ chehˇ-oˬ laˇ. G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh g'aꞈ te k'o, nawˬ bon lawˬ hpehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ dawˇ ve, nawˬ kanˉ hk'aˇ gu te ve, nawˬ a loˍ awˬ hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ te k'oˆ ma. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi laiˉ g'aˇ ngaˬ hteˇ k'oˆ leh ngaˬ nyi mawˬ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ hk'aw mui chehˇ ve, bon lawˬ hpehˇ peuˬ k'o, ngaˬ hui awˬ moˍ nawˇ teˇ hk'aˇ mawˬ daꞈ oˇ hk'e te tuˬ, oˇ hk'e te tuˬ kanˉ hk'aˇ gu te peuˬ ve, hk'e bon lawˬ hpehˇ peuˬ teˇ cawˬ haˉ kaꞈ g'uiˇ k'ai ve, chi ve chaw kawˆ tuˬ loˍ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, nawˬ hpehꞈ k'ai k'o, nawˬ bon yehˬ hk'aw mui htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ hk'aw maˇ gaˬ la ve. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ mehˍ le. Bon yehˬ htaꞈ teꞈ la nawˇ la tuˬ te g'a tuˬ ve, hk'e ngaˬ hui awˬ to htawˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui cuˇ caˇ leh teˇ geh te-a veuˬ le. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ te leh nawˬ htaꞈ maˇ kuiˬ ve htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ leh, nawˬ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htawˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo peu la leh, ngaˬ hui chaw yaˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh yawˇ tuˉ taˇ tuˬ ve shaˉ hawˉ hpehꞈ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ g'a leh, ngaˬ hui co ha hpawˇ ve bon yehˬ leh awˬ suhˍ suhˍ hpawˇ bon yehˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Caˉ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˬ ve bon yehˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a tuˬ, ngaˬ hui k'oˆ ve, ngaˬ hui yaw ve, ngaˬ hui te ve, nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh te g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ gaˬ laˇ sheˍ. Ponˬ laˬ taˇ teˇ shiˉ nawˬ ngaˬ htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ teˇ shiˉ ngaˬ hui k'aˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo leh, teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to chehˇ haˍ leh, yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve htawˇ maˇ k'oˆ, nawˬ yawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ leh, ngaˬ hui laˬ tuˬ teˇ shiˉ ngaˬ hui k'awꞈ mawˬ daꞈ g'a tuˬ, bon yehˬ lonˉ chi hk'aw k'awꞈ k'awꞈ laˇ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ leh gaˬ la tuˬ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Hehˉ ve Kaˍmeuˍliꞈ naˍ baꞈ 164, naˍ baꞈ 164. Mvuhˇ hpeuꞈ dawˬ ve hk'aw tawˆ k'ai leh, Yeˍsuˆ nawˬ geh ngaˬ k'awꞈ la gaˇ. venˇbaˆ hk'aw tawˆ leh nawˬ hk'aw chehˇ taˍ. Yeˍsuˆ nawˬ geh ngaˬ laˇ. Yaꞈ tawˆ kuiˬ shu kuiˬ hk'aw tawˆ k'ai leh, Yeˍsuˆ nawˬ geh ngaˬ k'awꞈ laˇ gaˇ. Nawˬ laꞈ ka awˬ meꞈ hk'aw ngaˬ laˇ chehˇ. Yeˍsuˆ nawˬ geh ngaˬ laˇ. Miˬguiˬ dawˇ haˍ ve htaꞈ g'a ponˬ ve, nawˬ dawˇ sha ve hk'aw ngaˬ k'awꞈ chehˇ ve, ha lehˬ ve k'aˉ muiˬ hk'aw g'a k'aˉ ve, Yeˍsuˆ nawˬ geh ngaˬ laˇ. Nyi ma uiˍ puiˉ ve hk'aw tawˆ k'ai leh, Yeˍsuˆ nawˬ geh ngaˬ k'awꞈ laˇ gaˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ teˇ tiˉ k'awꞈ te chehˇ. Yeˍsuˆ nawˬ geh ngaˬ laˇ. Nyi ma luˬ ve htaꞈ baˬ taˍ ve yoˬ. Dawˇ haˍ pehˍ hk'aw co co chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ geh mvuhˇ naw hk'oˆ gaˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ geh ngaˬ laˇ. Suhˍ ve leh kawˆ ve htaꞈ ponˬ k'ai leh, Yeˍsuˆ nawˬ geh ngaˬ k'awꞈ laˇ gaˇ. Nawˬ chehˇ kuiˬ hk'aw ha lehˬ g'a k'awꞈ chehˇ. Yeˍsuˆ nawˬ geh ngaˬ laˇ. Luˬ kuiˬ sheˍ kuiˬ htaꞈ g'a ponˬ k'ai peuˬ. Dawˇ sha leh kuiˬ hk'aw loꞈ e taˍ peuˬ. Nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaˇ co co mawˬ tuˬ yoˬ. Yeˍ